Gosikha. Hinai ang kaijagwi nwng kai sak phiri. Ang swkang kaijak khe ang abono nai. Saichung gele ang rwi mangala. Saina sang gele rwnai. Chuak kharaya ta. Kailabari ni bagwi painai tongna hade ang tabuk. Kailabari ni mane. Bua. Monai bang. Bahai khe nukya khong kamo? Waisa phano mokjak khe nukya kho. Je malai mani ang bai. Je malai mani nang bai. Hwnkhe? Hai, hwnkhe mang nugo tini khe mokjak. Ma sakhum ra tormani hari. Oma. Oma rwkha tormani. Mobile o kha sijaya ta. Wa ma tor sok. Eka khana khalai ta, malai bolo khalai mo bai, wama tam nung. Tina se pilan disa. Ah, sitara kasa. Nung wais por londi wani saman tamo, tini se kera. Ang tini se londi tong. Gul ni dani ma. Buhur betar paijak bo, asa Kolkata ni pai manya da ma. Angur kahama kahama. Sunglass pai rw phai bai jano. Naithok naithok. Bini gas office tini pura hasama pura. 4 kilometer tongthok twi se bo 1 kilometer hwnwi sahor tongo ano. Mama, fajil. Hwnkhe nwng ano saphuru khe Don Bosco hwnwi? Wa, wa, du. Mo demand khai kalang ka bono mo. Kan mani wa. Pura proof soha. Rwnai nale. Gosikha. Mo hinai ang kaijagwi nwng kai sak phiri. Ang swkang kaijak khe ang abono nai. Saichung gele ang rwi mangala. Saina sang gele rwnai. Wa saimiya. Ang gosikha mane ang gosikha. Steel ni mogo se. Tama? Tama rw. Kaijak phuru da. Jamai jagir gwnang nai rw tawa ra di. Bongna nangla. Kalbar. Chuak kharaya ta. Kailabari ni bagwi painai tongna hade ang tabuk. Kailabari ni mane. Bua. Monai bang mani. Oh, ma hai bokong nang rana na ha. Taisa chikon kori jiba iya se nung thogana. Tam nang na hamba bo. Sada nang na chuak. Sikok rok hwnkha haino wngkha kala. Wngkha carpet naithok kamo. Wngkha omo colour naithok kha. Tam tam tong nai gana. Jam rok tong bole. Ang sejaknai rok. Kara rok kotor kotor. Ma o plate naithok kha. Hiling mangnai mole. Ma hai bwswk si do. Rokom koto dada. Da. Tamo rosa kha. Hili kokong tongo. Ang le ma painai. Kailabari ni manai. Wah. Paikari dukan ma. Wholesale ro oro. Nwng twlangna khe dukan oro na khe paimano. Ang imli. Thokjak ang ma phano. Ei phaikha malik. 110 taka. Laddu rok phal tongla. Ei, go borok paira hori tang ma ba. Tang mo chira baja. Motor kwkhwrang jada tong nai le. Ha? Motor kwkhwrang. Kwkhwrang jat kwrwi ma hai ro ta o, i kwkhwrang jat tongmo ko. Yaran motor kwkhwrang tong le. Hello. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng M bazar o hapaijak, hapya balukha, hwnkhe agi rogo hwnkhe bazar o thangkhe no hapjago, tini hwnkhe manwi nangwi hapmani kok photo cover omo khe tabuk oro photo bujak sinai bo, hwnkhe ang nokno kisa phunugwi tongo, video ma khaiya oro, haiphano oro ni staff rok tola o thangjak tamo meeting laijak, hwnkhe aboni bagwi phatsa khe video khai tei khe ta. Tam bazar sabai di. Ai nang ano bai khe nukya khong kamo. Waisa phano mokjak khe nukya kho. Je malai mani ang bai. Je malai mani nang bai. Hwnkhe? Hai, hwnkhe mang nugo tini khe mokjak. Haka nukho bwkhak swrang. Hwnkhe mok mani reason saja mansano. Tamang ka. Machine hamya hwnwi mok kha. Puro. Break up party rwna nai bo ani tini. Boni break up wngkho. Nongni bai khasung. Break up party se tam tam charna hwnba se motor rok charna pusi ta. Break up party. Chwng oro no. O sino khe kwrwi ba borai. Oh, hwnai nini. Ma sakhum ra tormani hari. Oma. Oma rwkha tormani. Mobile o kha sijaya ta. Wa ma tor sokho. Break up party kakumuk bai tini chwng kusub lai. Tini bazar ma thangmani karon nongno phunukgani tabuk. Ma, tamni khe tei ko. Omoni bagwi se bazar ma thang tini. Nangwi tong sukha nai khe yang khe khwtwng. Subaijak same same. Moka duita same same do. Ego mani map nawi submani ta. Khe omo kwnwi 2 meter ni duita ongkhorkha ta. Nini di bahai wngjakha. Ani bag sle na riko. Ang bag snammani. Agi phuru. Bini bag no tubui ang nogo. Rina phaio. Iko. Shirt. Amlai borok ka. Ang to jaya bag malik. Mwsagwi tokale. Rignai bai, bag bai. O rignai supaijak nwng ano na. Nwng bai sinima ka. Dogan no thangya tabuk. Abo bole bondo songkhana boro. Waisa no phaikena. Jetha simi se rw tabuk. Jethani. Chwng agi oro tong bole. Aro ni soro se phaio. Aro ni oro se phaio. Thaichuk thaiphuru. Borok tini good boy wngkha, kaisa phano saya bebak se mankha. Ba, daily good boy wngdo. Daily good boy wngdi hinkhe ang ma chanai te daily no good boy wngkhe. Ang bini banta ang rok paithak phaijak se good boy ni banta. Opi, ang khna. Khna ang chaya. Dako. Ang den no school khe do. Ang Gari phai tong kho ta, himdi, hor wngkha tini khe chwng, ang bazar ni phai pori mani hinkhe. Auto buini auto ta, hor wngkha ta, putung, salthang kwchang jak nai sinai, tunduri sinai. Nwng kera kasa? Komla sa nai, khungma sal liya nok thang se site. Tunduri sinai. Mama, putung sipile, putung sipiye, himdi, ma kalai si. Putung song nok hwnkhe, ko current rijak. Ko ni mokhe bini bai song nok, bini bai khe ta first phai wan. Ni bai phai wan por nani hindi non tono ri na swkang. Nini bai por bai khe se, mai cha khe se. Thunani ang. Horo si. Hor. Nini bai khe ni je bai phainai cha, ni je nai an ta bono ba. Ehe. Mai chawi nai nai tani je. Hindi ako. Good night. Hingke putung yang naisigwi. Good night. Yang naisidi. Good night. Thuisidi hindi. Thuisidi. Hindi ka.